nizaan ah kan i ruah cang i Christmas zeitin in dah na rak bawmsam ve i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chuahnak ding hi vawlei cungah hmunhma a kawl i hmunhma a hmu lo. Cu tikah minung hrin a simi an chuah bal lonak cawrawl einak ruangah nauta in ahohmanh an chuah bal lonak ah mitanhtu si dingin a rak chuak. Nizaan ah kan i ruah cang hna. Hi tuchun ah i ruah hna usih ti ka duhmi cu hika ah kha kan Bawipa Jesuh Khrih cawrawl einak kuang i Mary chung i a rak chuakmi kha hi Christmas ni sunglawi ah hin a chuak va si kaw mah cu a chuakmi cu zeitin in dah kan rak donson ve i kha Khrih Bethlehem cawrawl einak kuang i a chuakmi kha nangmah caah a si ve maw keimah caah a si ve maw timi kha tu zanlei ah hin i ruah ṭi ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Nizaan ah a hmunhma a nei lo timi kan ruah i nihin ah cun kan thinlung chungah a chuak ve maw timi kha biahalnak nganpi he i ruah ṭi ding in kan sawm hna. I atu nai ah kan chairman pa nih a chim bantuk khan Jesuh Khrih cu mi khamhtu, mi damter khotu, mithi zong a thawhter khotu ti kha Zakia nih a rak theih tikah Israel mi pawl lakah khan a niam pawl va si ve lai cu a hmu kho lo. Cu tikah thingkung cungah a kai. Zei ruangah? Muh a duh caah. A hmuh ahcun an innchungkhur khar ah damnak a um lai i an innchungkhur khar nih thluachuah an hmu lai timi kha ai fian caah. Anih nih cun miniam te a si caah khan mi karlak ah tenh i va hmuh khawh awk kha a ṭha lo. A kai lo ahcun a ngah lo. Natein ai tinhmi cu hmuh hrimhrim kha a duh ve. Cu tikah a hmuh khawhnak ding ahcun thingkung cungah maw pakhat khat ah khan a kai hrimhrim kha a hau. Le Khrih thluachuahnak ka hmu lai timi kha a ruah i a theih caah khan a zumhnak cu thingkung cung kai i Jesuh Khrih rak hmuh kha. Hi tu zing ah hin tuzan lei caan ah kannih zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih nauta bik in cawrawl einak kuang in a rak chuakmi kha kan thinlung chungah hin Zakia bantuk in hmuh ve kan duh maw? Chuahter kan duh ve maw? Kan khamtu kan Pathian ah cohlan kan duh ve maw? Timi kha i ruah ti hna usih. Cathiang kan rel hna lai. Matthai a ngan pakhat a hme 18 in 25 tiang lai. Jesuh Khrih a chuahning cu hitihin a si. A nu Mary cu Joseph he khan an i ham i asinain an i um hlanah Thiang Thlarau in nau kha ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Joseph cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Miṭha ngaingai a si ti cu ai fiang ko. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fapa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu Fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cathiang kan relmi a ngaitu kan caah a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Christmas hi AD 336 ah an rak tuah hmasa cem. I a hmasa cem cu Joseph le Mary nih khan an rak tuah ko. Khrih a chuah kha Christmas a si ko. Asinatein kha hnu ah khan Christmas kha hman a um theng lo. A nu le pa zong nih hin Jesuh Khrih hi birthday an tuahpiak timi hi Bible ah nan ṭial lo. Ai ṭial bak lo. Cun Israel pawl nih hin an birthday hi cuti menmen in a lawmmi miphun a si lo. I Jesuh Khrih kan Pathian cu kum 30 hi vawlei cungah a um i kum 30 cungah a birthday an tuah timi hi Bible ca pakhat hmanh kan hmu lo. Natein Rom cozah